memuasna tendingku. Bandu Tuhan Dibataku. Sembayang aku nginget Kam, gedang pengikukuri Kam, sabap Kam si nampati aku. O Dibata, tedeku Kam. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina si ngikuti kebaktin Minggu secara onsite i gereja enda, bage pe si ikut melalui channel YouTube live streaming GBKP Bogor Barat, i japa pe kam paksa enda. Guna ngalo-ngalo barisan prosesi bengket ku ruang gereja, alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Perpulungen enggo banci kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken penakanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, i bas Moria. PA Moria gabungen Runggun Bogor Barat ras Runggun Bogor ilakuken wari Rabu 1 Juni 2022, jam 10 WIB secara onsite i GBKP Bogor Barat. Pembicara Doktor Lahargo Kembaren. Iharapken kerina kerehen Moria. I bas Permata, akan dilaksanakan PA Permata tanggal 29 Mei 2022 pukul 15 secara onsite dengan pembicara Pertua Bapaneta Ginting dengan tema keinginan roh ntah pe keinginan daging. Diharapkan kehadiran seluruh Permata dalam PA ini. Untuk info selanjutnya akan diumumkan di grup Permata. Mupel Permata sedang berlangsung tanggal 20 sampai tanggal 22 Mei 2022 i Retreat Center Sukamakmur. Mari sibaba i bas totonta anakta Permata, gelah i bas permulina ku Bogor kari lit i bas mejuah-juah. Turang seninanta si tergelar Risna Beru Tarigan Permata, sangana pengkepen khusus sesuai tata gereja GBKP 2015 sampai 2025, bab 12 pasal 53. Mari tetap sibaba i bas totonta turang seninanta enda. I bas kebaktin, kebaktin pra pekan doa, pekan doa GBKP ibahan tanggal 26 Mei sampai 4 Juni 2022. Jadwalnya secara lengkap lit i bas lembaren momonta. I bas KKR nari akan diadakan karya kasih KKR di Desa Lubang Ido, Klasis Medan Namorambe. Salah satu kegiatannya adalah bakti sosial dalam rangka pembangunan gedung KKR. Mari adik-adik kita dapat berpartisipasi gerakan batu bata dengan mengumpulkan dana 10.000 per anak. Bila ada lebih dari satu di dalam keluarga, 20.000. Dapat diberikan secara langsung ke guru KKR atau bisa lewat rekening BNI atas nama Handayani Metri atau atas nama Minia Barus. Bila sudah ditransfer, boleh diinfokan ke wali kelas paling lambat tanggal 28 Mei 2022. Diakonia, irawat i ruang transisi Rumah Sakit Husada Mangga Besar, Jakarta, turang seninanta Bapa Grialdo Sembiring, Sektor Sukadame. Enggo idilo Dibata turang seninanta Pertua Emeritus Kelat Ginting, Bapa Ida Ginting, i GBKP Runggun Cijantung, i bas wari Jumat tanggal 22 April 22 i Cijantung. Janah enggo ikuburken i bas wari Minggu tanggal 24 April 22 i TPU Pondok Rangon. Kebaktin ngapuli secara klasis ibahan i bas wari Senen, 23 Mei 2022 secara Zoom meeting. Si mewakili Runggun Bogor Barat, e me Pertua Diaken Sektor Sukadame. Dari kita untuk kita. Mari sipepulung limbah rumah tangga, barang bekas elektronik, ntah pe barang bekas lainnya, setiap minggu kedua dan keempat setiap bulannya, jam 10 sampai jam 1 i gereja. Keterangan lebih lanjut banci hubungindu kami, Diaken Nande Ruth Ginting. Marturia i bas ndai nari. Aksi merawat lingkungan bersih-bersih Kali Ciliwung ibahan i bas wari Sabtu, tanggal 28 Mei 2022, jam 8 WIB. Lokasi, Jembatan Delima Jaya, Jalan Baru Bogor. Peserta masing-masing runggun 15 kalak. Kolaborasi Mamre Permata GBKP Bogor dengan GBKP Bogor Barat. I bas DUB. RAT ntah pe pembagian SHU dilakukan pada hari Kamis 26 Mei 2022 jam 13 WIB secara onsite di gereja. Tersedia banyak door prize yang menarik. Yang berhak mendapat SHU adalah anggota yang telah melunasi iuran wajib tahun 2021. Anggota yang tidak mempunyai tunggakan untuk pinjaman yang diperoleh pada tahun 2020. Seksi inventaris. Penghapusan strip lelang barang inventaris GBKP Runggun Bogor Barat, GBKP Runggun Bogor, enam pintu ras sada jendela bekas renovasi gereja. Man jemaat si berminat banci menghubungi seksi inventaris GBKP Runggun Bogor Barat, Pertua JLS Sembiring. Batas waktu terakhir 31 Mei 2022. Seksi pembinaan. Pembinaan man pertua diaken, pengurus kategorial, ras pengurus PJJ ibahan i bas wari Rabu, 25 Mei 2022, ibenaken jam 19.30 via Zoom meeting. Alu tema pendalaman makna dan metode PJJ serta PA. Pembicara Dr. Christopher Sinulingga, MTh, Kabid Pembinaan Moderamen GBKP. I bas sekretariat. Ipebetehken man banta perpulungen, maka i bas kebaktin Minggu tanggal 29 Mei 2022, jam 10 WIB, ilaksanaken pengendesen tanda emeritus man turang seninanta Pertua Rusdi Ginting, Sektor Salabenda. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat mengucapkan selamat ulang tahun periode tanggal 16 sampai 22 Mei. Bage pe, Majelis Runggun Bogor Barat mengucapkan selamat ulang tahun perjabun periode 16 sampai tanggal 22 Mei 2022. Nina Tuhan i bas Mazmur 19 ayat 6, "Kubereken umur si gedang jadi upahndu, dingen Kukelini ia." Sibar em penakanen momo wari enda, momo selengkapna banci sioge i bas WA Group Bogor Barat bage pe WA Group sektorta. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka arah kebaktin enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben geluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si bereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben geluh. Asa bancina perpulungen ipindo tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 19 ayat 1 ras si peteluken. bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton. I bas gelar Jesus Kristus si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Sabap ise si mindo ngalo kap, janah ise si ndarami idatna kap, bage pe ise si nuktuk pintun italangi kap. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 20, bait pertama ras si peteluken. Reh kami, reh kami, dahi Tuhan si Mbelin, bereken bana ras puji, dahi min, dahi min, dahi min. Pindo min, pindo min, pasu-pasu Tuhan kin, sangap kam i bas dahin. Pindo min, pindo min, pindo min. Berita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken keguluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguhNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man baNdu, Tuhan, Kam kap ingan kucicio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendingku pekesahken. Ngenget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa. Alu ende-enden, Kitap Ende-enden 371, bait pertama ras si peduaken. Kam me kap aku ercicio, Tuhan, e me bas toto dalanku mindo, i bas geluhku kataNdu kin tersuan, gelah kinitekenku payo. Dengkehken aku, o Dibatangku, la lit si deban penalemen. Ukurku jore, delengku bene, Kam kap si ngaturkenca. Dekenken aku, o Dibatangku, la lit si deban penalem. Ukurku jore, delengku bene, perban Kam kap si ngaturkenca. Perpulungen banci kundul. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun atenta ku adepen Tuhan alu pertotonta. Pertoton e me inganta mpeseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita, rikut pe kerina jelma si jadi temanta mpekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia i bas pertotonta. Amin. Mari dage sipepagui pertotonta alu rende arah Kitab Ende-enden nomor 176, bait pertama ras si peduaken. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina, guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage Kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sabap Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa keleng ateNa dingen perpadanenNa man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta i bas Kitab Ende-enden nomor 332, bait si pertama ras si peduaken. Totonta begikenlah, keleng ateNa kita, ertoto isuruhNa, em si ngena ateNa. Mbelin kal kuasaNa ras perkuah ateNa, si pindo si erguna, la terpuji gelarNa. Perpulungen banci kundul. Mari sibegiken persembahan pujin i bas sektor Salabenda nari. Kerina percuban si reh man bandu e, bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa. Labo ipelepasNa kam icubai lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e, iberekenNa pe dalan pulah. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Jeremia 33 ayat 1 seh 9. Bagenda katana, "Sada nari padan pengarapen. Tupung aku ipenjaraken denga i bas kesain pengawal istana e, reh ka kata Tuhan man bangku. Tuhan si enggo njadiken dingen nepa doni enda, janah icibalkenca i bas inganna. Ia kap si ngerana man bangku, Ia si gelarna e me kap Tuhan ngataken, "Lebuhlah Aku, e maka Kualoi kam. Kuturiken ateKu man bandu perkara-perkara si mbelin si la terantusindu." Aku kap Tuhan Dibatandu Israel, ngataken maka kerina rumah i Jerusalem dingen istana kerajaan Juda iruntuhken me. Sia-sia saja kam lawes erperang ngelawan benteng-benteng si enggo ipajekken kalak Babilon. Si e erbahanca kuta enda dem alu bangke-bangke kalak si Kugudam alu pernembeh dingen rawangKu si gara. Enggo Kutundalken kuta enda erkiteken kejahaten-kejahaten si enggo ilakoken kalak si i je. Tapi Aku si nambari kuta ras rayatna, dingen Kubereken mulihi man bana kejuah-juahen. Kucidahken man bana dame la teralang ras ketenengen. Kubahan maka makmur me Juda ras Israel, jenari Kupanteki mulihi bali ras si nai. Kubersihken ia i bas dosa-dosana nari si enggo ilakokenna kempak Aku. Kualemi me dosa-dosa dingen pemberontakenna. Jerusalem jadi ulu keriahen, kehamaten, kemegahen man bangKu. Kerina bangsa i bas pertibi enda mbiar janah nggirnggir tupung ibegina si mehuli si Kubahan man kalak Jerusalem, janah ngidah kemakmuren si Kubereken man kuta e. Seh jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ras kita toto, toto kita. Dibata si tandai kami Kam i bas Tuhan Yesus Kristus, bujur Bapa isehken kami man bandu. Tetap igejapken kami keleng ate Tuhan hadir katawari paksa pe, ras enggo itaruhken Tuhan kami mentasi minggu si lewat, ras bujur Tuhan, i bas kegeluhen si tetap ibereken Tuhan man kami anak-anakNdu, i bas minggu enda, bage pe enggo itaruhken Tuhan kami ku bas wari Minggu, wari Sabat, wari si badia enda. Enggo pulung kami Tuhan anak-anakNdu i bas rumah pertoton si badia enda, bage pe ngawani perpulungen Tuhan si kebaktin Minggu i bas inganna sekalak-sekalak. Bage pe Bapa, i bas kebaktin Minggu Rogate enda, dua anak kami, Esranta Binsar Ginting ras Marcelo Barus, ngaloken tanda peridin idur Tuhan nari. Dua anak kami enda, Esra ras Bram, kitik denga Tuhan. Tapi ibebengket ia ku bas janji keselamaten arah peridin si badia, arah Tuhan Yesus Kristus. Gelah enda jadi tanda man orang tua, guna ngepkep, guna ngajarken, mabai anak kami enda duana Tuhan, erkemalangen man bandu saja. Kentisik nari ate kami megiken sada bagin i bas Pustaka Si Badia nari, si jadi bahan khotbah kami i bas kebaktin Minggu Rogate enda. KesahNdu si Badia si tetap ngajari mimpin kami kerina anak-anakNdu, i bas kami megiken kerna Kata Tuhan. KesahNdu si Badia pe si pengasup kami anak-anakNdu, guna ndalankenca i bas kegeluhen kami, gelah kegeluhen kami sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, geluh kami i bas pertoton kami man bandu. KemahenNdu si dem alu keterbatasen enda, i bas ia nuriken kerna isi pusuh Tuhan, Kam pe si ngkuasai ia alu kuasa KesahNdu si Badia, ngerana Kam Bapa arah baba ras dilahna, gelah Kata Tuhan, kebenaren si rehna i bas Tuhan nari, banci pesehna i bas paksa enda. PeratenNdulah si jadi i bas pertoton kami enda, sabap reh kami man baNdu i bas sada gelar, e me kap Tuhan Yesus Kristus. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, mejuah-juah. Kata Dibata si jadi teks khotbah i bas Minggu Rogate enda, ntah pe Minggu Ertoto, bagi enggo iaturken i belang-belang gereja Batak Karo Protestan, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me kap i bas Kitap Jakup, pasal 5 ayat 13 seh ayat 18. Kitab Yakobus, kalau di dalam bahasa Indonesia, Jakup 5 ayat 13 seh ayat 18, ogeken kami man banta arah mimbar enda nari. Bagenda nina kata Tuhan man banta. Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata. Adi lit si ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata. Adi lit si sakit, idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen gelah itotoken pertua-pertua e ia, dingen imanikina i bas gelar Tuhan. Pertoton si bage sibahan alu tek man Tuhan, tentu pepalem kalak si sakit e. Malem me ia ibahan Tuhan i bas penakitna e nari, janah ialemi Tuhan me dosana si enggo ibahanna. E maka akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu, janah ertotolah kam pekepar kerna teman, gelah malem kam. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Nabi Elia pe manusia nge bali ras kita. Alu tutus ate ertoto ia gelah ula nusur udan, jenari lego 3,5 tahun dekahna. Kenca ertoto ka ia mulihken, reh udan i langit nari, jenari taneh mereken asilna. Si jadi natsta e me kap i bas ayat 16b, nina bagenda, "Pertoton kalak si bujur ergegeh kal." Turang ras senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, salah sada biro i tengah-tengah gerejanta GBKP, si tergelar Biro Litbang Moderamen GBKP, Penelitian ras Pengembangen i tengah-tengah gerejanta, pernah ngelakoken sada penelitian nandangi warga GBKP. Isi penelitianna e me kap guna ngenen ngidah kecibal kegeluhen ngawan ni perpulungen GBKP i bas ertoto. Jadi, yang ingin diteliti adalah bagaimana warga GBKP dalam berdoa dan bagaimana kebiasaan warga GBKP dalam hal berdoa. Ulih penelitian e, kekelengen Tuhan, labo kal signifikan nandangi gerejanta si enggo 132 tahun hadir i tengah-tengah gerejanta. Ulihna e me kap, hanya 20-30 persen ngenca warga GBKP si njadiken ertoto e jadi sada kebutuhen si tetap. Si njadiken ertoto e jadi gaya hidup i tengah-tengah perdalanen kiniteken ngawan di perpulungen GBKP. Di luar 20-30 persen, kekelengen Tuhan, sebagian besar warga GBKP menjadikan doa itu hanya sebagai pelengkap dalam hidup. Lenga bo kal njadiken ertoto e menjadi sebuah gaya hidup i tengah-tengah kegeluhen spiritualitas, kegeluhen kiniteken i tengah-tengah warga GBKP. Sebagian besar ngatakenca kekelengen Tuhan, ia ertoto sangana perlu denga, sangana perlu ia ertoto man Tuhan. Sangana lit perbeben, sangana lit penderitaan, sangana lit kiniseran, je makana ia ertoto man Tuhan. Penungkunenna man banta, kita si pulung i bas gereja enda, bage pe kam kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, si kebaktian kam i bas inganndu sekalak-sekalak i bas paksa enda. Me si 20-30% nge kita ertoto e ntah lang? Gua nge jawabenndu, Moria? Moria kusungkun bang, kita kari. Apakah kita termasuk dalam golongan 20-30% warga GBKP yang menjadikan doa itu adalah sebuah kebutuhan kita yang utama selain misalnya makan, minum, dan sebagainya? Atau kita menjadikan doa itu kalau kita perlu saja kita datang kepada Tuhan? Kira-kira kam Moria, si 20%, 30% enta kam tah lang e, siapa nge kira-kira? Kita Mamre gua kira-kira? Anak-anak kami Permata gua? Kami pada saat membaca hasil penelitian ini tersentak. Kenapa? Karena sudah sebegitu lamanya berdiri gerejanta GBKP, hasil litbang enda ngatakenca maka hanya 20-30% denga warga GBKP yang menjadikan kehidupan doa itu menjadi sebuah kebutuhan yang utama. Tengah-tengah gerejanta GBKP kekelengen Tuhan, mulai kari wari Kamis tanggal 26 seh kari tanggal 4 Juni 2022, ibereken Tuhan denga kesempaten man banta, warga GBKP, warga GBKP Bogor Barat. I bas kita ras-ras ngelakoken 10 wari ertoto, Pekan Doa GBKP. Mulai hari Kamis sampai hari Sabtu, kita melakukannya i bas tep-tep jabunta sekalak-sekalak. Wari Minggu seh wari Sabtu, tanggal 4 Juni 2022, silakoken e secara bersama, baik secara gabungan i tengah-tengah gerejanta, bage pe i bas tep-tep sektor si enggo iaturken runggun gereja. Ate kami ngatakenca kekelengen Tuhan, maka GBKP dalam pelayanannya dengan memutuskan mengadakan pekan doa setiap tahun i tengah-tengah pelayanan gerejanta enda, ngingetken man banta seharusna bahwa doa adalah sebuah kebutuhan utama, terpenting dalam kehidupan orang percaya. Dengan berdoa, kita dekat dengan Tuhan. I bas kita ertoto man Dibata kekelengen Tuhan, kita ngerana-ngerana ras Dibata. Alu ertoto kita man Dibata, kita terkoneksi dengan Tuhan. Kita mengingat salib dalam hidup kita sebagai orang percaya, yang mengingatkan kita dalam dua hal. Yang pertama adalah aspek yang vertikal. Bagaimana kita selalu terkoneksi dengan Tuhan. Dan yang kedua adalah yang horizontal. Bagaimana kita terkoneksi berhubungan kita sada ras si debanna. Harus nge siakui kekelengen Tuhan, maka kita manusia enda, kita enda e me kap makhluk sosial yang membutuhkan orang lain dalam hidup kita. Adi sinen bahan khotbahta i bas wari Minggu enda, Kitab Jakup 5:13 seh 18, kekelengen Tuhan, ngingetken man banta bahwa dalam setiap aspek pergumulan hidup kita, baik sakit, baik penderitaan dan sebagainya, uga kita harus tetap terkoneksi ras Dibata. Ertoto ras muji gelar Dibata. Kitab Jakup enda, kekelengen Tuhan, secara umum isina me kap kerna pengajaren moral etis man kerina anak-anak Dibata si merap marpar i belang-belang doni. Tujuan surat enda e me kap guna ngelayasi ngawan ni perpulungen, aminna pe anak-anak Dibata nggeluh i tengah-tengah kalak si langa nandai Dibata, tapi kerinalah anak-anak Dibata e tuhu-tuhu ncidahken biak-biak anak Dibata. Intinya adalah, kalak Kristen, kita, idorong guna tetap ncidahken kualitas identitasta sebagai kalak Kristen di tengah-tengah orang lain yang belum mengenal Kristus dalam kehidupannya. Jadi, isi secara keseluruhan kitab Jakup enda, kekelengen Tuhan, e me kap, bagaimana iman berhubungan dengan perbuatan kita setiap hari. Iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Enda me si niangkatken Jakup i bas suratna enda, i bas kerina tantangen nggeluh e, bagaimana terkoneksi dengan Tuhan. Rembak ras Dibata, bage pe tutus ertoto man Dibata. Jakup 5:13 seh 18, si jadi bahan khotbahta i bas wari enda, ngajarken maka gelah kalak Kristen melala ertoto ras rende muji Dibata i bas kerina kecibal geluhna. Kalak si langa nandai Dibata ngidah kegeluhen e i bas doni enda, dem alu kebiaren, dem alu aru ate, la lit pengarapen kerna si mehuli ras melket, tapi kalak Kristen i bas kitab Jakup enda idorong terus guna tetap erpengarapen i bas ertoto ras ermeriah ukur, alu tetap rende muji Dibata. Kekelengen Tuhan, i bas bahan invokasionta, Lukas 11 ayat 10, kerna pengajaren Tuhan Yesus kerna ertoto, nina, "Sabap ise si mindo ngalo kap, janah ise si ndarami idatna kap, bage pe ise si nuktuk pintun italangi kap." Ini mengingatkan kepada kita, harus ada tindakan aktif kita dalam berdoa. Kita mengerjakan bagian kita yang kita doakan, dan kita menyerahkan bagian Tuhan untuk mengerjakan bagiannya. Tuhan Yesus i bas pelayanenNa, sangana Ia hadir ku bas doni enda. 3 tahun kurang lebih Ia melayani manusia i bas doni enda. Hadir Ia secara fisik. Belajar kita dari Alkitab, kekelengen Tuhan. Dalam waktu-waktu pelayanannya, Yesus pun menarik dirinya, beretreat Ia guna ertoto man Dibata. Pada saat Dia berada di Taman Getsemani, Di tengah-tengah penderitaannya yang sangat luar biasa, pada saat dia akan disalibkan, dia berdoa kepada Bapa, "Adi banci min calung kiniseran e pulah i bas aku nari. Tapi labo peratenku, peratendulah si jadi." Kita melihat dan merasakan bagaimana penyerahan diri secara total Kristus kepada Bapa yang mengutus Dia sebelum Dia disalibkan. E maka, i bas gerejanta GBKP, lahirlah Kitab Ende-enden nomor 176. Enda ndai enggo siendeken. Labo pera rate. Kita ulang ya, dua, tiga. Labo. Amin. Ntah la bage sidalanken. Sambar ia, gua ninta, "Labo peratenndu Bapa." Ya. Beda tipis nge du ras ku. Tapi maknana dalam e. Labo peratenndu Bapa. Ntah, labo peratenku Bapa. Adi peratenndu si jadi, kita termasuk golongan 20-30%. Yang meyakini dalam hidup kita secara penuh, secara sadar, bahwa Tuhanlah yang berkuasa atas segalanya. Tuhanlah yang mengatur hidup kita dengan sangat baik. Tuhanlah yang merancangkan sudah kehidupan kita dengan sangat baik. Persoalannya adalah, pada saat kita berdoa kepada Tuhan, ninta peratenndu Bapa, tapi si lakoken kita e mekap kita. Bukan Tuhan yang berotoritas dalam hidup kita. Seperti bahan bacaan kita pada hari ini, Jeremia 33 ayat 1 sampai 9. Pada saat Jeremia ditawan di dalam penjara kesain istana, datang suara Tuhan kepada dia. Tuhan mengatakan kepada Jeremia, "Israel akan Kuhancurkan. Babilonia akan membawa mereka keluar dari tanah air mereka. Israel akan dihancurkan." Tetapi ada pesan Tuhan yang sangat indah dalam teks Yeremia 33 ayat 1 sampai 9. Di balik penderitaan bangsa Israel yang akan mereka alami, di satu sisi Tuhan juga nanti yang akan membangun kembali. Jerusalem akan menjadi terberita i bas belang-belang kuta, belang-belang doni. Dan satu hal yang menjadi catatan penting dari bahan bacaan kita pada hari ini, di awal tadi, dalam kitab Jeremia 33, Tuhan mengatakan kepada Jeremia bahwa Dialah yang berkuasa atas segalanya. Dialah yang menciptakan segalanya dalam dunia ini. Pengakuan ini, akap kami kekelengen Tuhan, perlu tetap lit bas kita. Suara Tuhan yang mengatakan kepada Jeremia, bahwa Dialah yang berkuasa atas segalanya, ini juga yang harus menjadi kekuatan kita dalam menjalani kehidupan kita hari demi hari. Di tengah-tengah keterbatasan fisik kita misalnya, kita bersyukur kepada Tuhan bahwa Tuhan tetap memberikan jalan keluar bagi orang percaya. Amin. Jadi, pertoton kalak bujur ergegeh kal. Doa orang yang benar sangat besar kuasanya. Persoalannya adalah kita tidak yakin apa yang kita doakan kepada Tuhan. Ragu kita mendoakannya kepada Tuhan. Hari ini kita kembali belajar bersama, kam ras aku. Kita memeriksa kembali hubungan doa kita dengan Tuhan. Apakah doa menjadi kebutuhan kita yang penting dalam hidup ini? Apakah Tuhan yang tetap menjadi prioritas utama dalam hidup kita atau tidak? Hari ini, orang tua anakta Esra dan anakta Bram akan membaptis anak yang mereka kasihi di dalam tengah-tengah keluarga mereka pada hari ini. Firman Tuhan hari ini kepada para orang tua, ayah dan ibu anak-anak kita ini. Meskipun mereka belum mengerti kerna arti baptisan, tapi orang tua punya tugas, punya tanggung jawab untuk mendidik, untuk membesarkan, dan untuk mengenalkan anak-anak ini kepada Kristus. Dengan pesan Tuhan pada hari ini kepada kam orang tua, ayah dan ibu, bagaimana kehidupan doa juga penting di dalam kehidupan keluarga. Anak ini, Esra dan Bram, dia tidak ngerti. Paling nanti bahasa yang dikeluarkannya kalau lagi dibaptis, nangis, kan gitu. Atau diam aja dia. Tapi tugasndu e selanjutna, teruskenndu guna petandaken ia, mabai ia guna nandai Kristus i bas usia dinina nari. Kam orang tua, bapa ras nande, harus kam tetap jadi usihen nandangi anak-anak si bas wari enda iperidiken i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Esra dan Bram itu bukan milikndu saja. Tapi Esra dan Bram ini adalah milik Tuhan, yang harus kam pertanggungjawabkan kepada Tuhan. Bukan kepada kakek neneknya, tidak. Tapi Esra dan Bram ini harus kam pertanggungjawabkan kepada Tuhan. Me siap kam nge, Bapa Belva ras Saimara? Siap ya? Para ibu gimana? Yang kita lakukan hari ini, ini menuntut sebuah tanggung jawab, sebuah komitmen yang kuat dari kam orang tua. Kenca kelak pagi ia enggo dewasa, enggo ngikuti kelas katekisasi. I bas waktuna pagi, Esra ras Bram enda iakukenna kinitekenna man Dibata. Masih panjang jalan yang harus kam lalui, tapi yakinlah, dengan kuasa doa, Tuhan memampukan kam untuk melakukan tugas dan tanggung jawab ini dengan sebaik-baiknya. Pertoton kalak bujur ergegeh kal. Enda me si jadi temanta i bas wari enda kekelengen Tuhan, kita meyakini bahwa doa kita itu adalah sebagai sebuah hubungan kita dengan Tuhan dan menjadikan doa itu menjadi nafas kehidupan orang percaya. Selamat kita mengikuti Pekan Doa, mulai wari Kamis kari seh tanggal 4 Juni, ras selamat kita terus untuk ertoto pribadi lepas pribadi, bage pe i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Tuhan Yesus Kristus si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami. Pengasup kami alu kuasa KesahNdu si Badia, dalankenca i bas geluh kami e. Ijadiken kami ertoto e Tuhan, jadi gaya hidup kami, gua kami tetap terhubung ras Kam, i bas kami mentasi wari-wari geluh kami. KesahNdu si Badia si pengasup kami tetap Tuhan, guna banci tetap ndalankenca i bas geluh kami. I bas Jesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta. Si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni nari, si soh ku Ama, ergelar si Maria, si ngalami kiniseran, sangana pemeren Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, rusur ku doni kematen, nangkih ku surga, perpudina Dibata, si berkuasa. Jenari me Ia pagi ngelanaken si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, persadan kalak si badia, persadan kalak si badia, ngalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen rasa lalap. Amin. Kundul kam. Genduari seh paksana siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mazmur 125 ayat 1 ras 2, enda me si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta nina, Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras Deleng Sion, nteguh la mugur-ugur dingen la terpise rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeliweti Tuhan bangsaNa genduari nari seh rasa lalap. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 451, ibenaken i bas bait 1 nari. Malerlah pasu-pasundu, bagi nipadankendu, gegeh ras ukur si patut tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuh si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, lu kami jadi baru. Sorana bagi lau maler, petenang ukur kami. Pasu-pasundu, e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuh si ndemi geluh kami. tetap pasu-pasundu, petetap ukur kami, rende ndarndu, segedang-gedang geluh. Pasu-pasundu, e ulu gegeh kami, enggo kap maler metu, si demi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, bagi nipadankenndu, pusuh kami pe enggo sikap demi salu liasndu. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami, enggo kap maler metu, si ndemi geluh kami. Ertoto kita guna persembahenta ras pertoton syafatta. Si pertama lebe kita ertoto pribadi lepas pribadi, ertoto kita. Dibata si tandai kami Kam, i bas Tuhan Yesus Kristus. Enggo ibegindu, Bapa, pingko-pingko kami, sura-sura kami, si peseh kami nandangi Kam, arah pertoton kami sekalak-sekalak. PeratenduLah si jadi Tuhan, i bas kami nimai ulih pertoton kami. Sebab ieteh kami, Tuhan, makana Kam kap Dibata si erkuasa i bas kai-kai pe. Kam kap Dibata si ngaturken kerina perdalanen kegeluhen i doni enda, bage pe kami manusia. Gelah siap kami, Tuhan, nimai ulih pertoton si isehken Tuhan nandangi kami kerina anak-anakNdu. Bujur Tuhan, isehken kami man baNdu, i bas kebaktin Minggu Rogate enda, Tetap denga kami ibereken Tuhan kesempaten lako nehken sada bagin i bas pemereNdu e mekap, persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Aloken persembahen kami enda Bapa gelah jadi sada persembahen si merim i adep-adepenNdu si badia, guna banci pakeken i tengah-tengah pelayanen i bas Gereja Batak Karo Protestan, guna pebelangken beritaNdu si meriah i babo doni enda. Guna gereja kami, Tuhan, banci nehken dahin tri tugas gereja si iampeken Tuhan man kami. GBKP Runggun Bogor Barat, si makeken si mengelola persembahen enda pe, gelah Tuhan tetap si masu-masusa, gelah persembahen enda pe banci tetap ipakeken, igunaken guna kemulian man gelarNdu si badia saja. Si tading denga i bas kami pe, o Bapa, Kam tetap si masu-masusa, gelah arah kerina pemere Tuhan, arah pasu-pasu Tuhan, banci tetap ipakeken kami guna keperlun kegeluhen kami, guna kami banci tetap mpermuliaken gelarNdu si badia, bage pe guna banci kami tetap ipakeken Tuhan jadi saluren pasu-pasu Tuhan man kalak si deban. Bapa i Surga, ertoto kami man baNdu, kerna pelayanen si ilakoken Runggun GBKP Bogor Barat i bas sada minggu si reh enda. Tuhan, Kam si masu-masu kerina program pelayanen si enggo iaturken, bage pe kerna pelaksanaan 10 wari ertoto i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan. I bas pelaksanaan si ilakoken i tengah-tengah runggun kami pe, Kam si masu-masusa Tuhan, Kam si mereken semangat man kami, kerina ngawan i perpulungen Tuhan. Guna banci Bapa ikuti kami alu mehuli, ras-ras kami muji gelarNdu si badia, dengkehken kata Tuhan, si jadi gegeh kami, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, nandangi kekelengen kami, Bapa Geraldo, si bas paksa enda kondisi kesehatenna lenga mengizinken. Tuhan, pasu-pasu Tuhan kerina proses pengobaten si paksana ilakoken. Gelah arah pasu-pasu Tuhan, ipindoken kami man Tuhan alu meteruk ukur, gelah malem pinakit si lit i bas daging kulana, semangat erkinitekenna tetap man Tuhan saja, gelah i bas kondisi si bagenda rupana pe, kekelengen kami enda banci tetap nggejapken keleng ate Tuhan si la pernah erleka i bas ia nari. Itotoken kami pe pandita kami Miasi Sembiring Meliala, Nora Pendeta Hermanto Tarigan, Nora Pendeta Abel Sembiring, si genduari pe paksana terganggu kesehatenna Bapa. Kam pe si masu-masu kerina kekelengen kami enda Tuhan, i bas proses pengobaten si sangana ilakoken. Tuhan si masu-masusa, ipindoken kami man Tuhan alu meteruk ukur, gelah teluna kekelengen kami enda Tuhan, lampas ia madan i bas pinakitna nari, bage pe Bapa, banci ka tetap ia megegeh i bas Tuhan nari. Ras keluarga pe si mendukung i bas proses pengobaten enda, Tuhan Kam si masu-masusa, bere Tuhan kesabaren, gelah megenggeng ia, ras tetap igejapkenna maka kuasa Tuhan la pernah erleka i bas kami nari. Bujur Tuhan, i bas orang tua kami Saitun, bujur Tuhan, i bas umur si enggo meganjang ibereken Tuhan man kerina orang tua kami enda. Aminna gia kondisi fisikna enggo terbatas Bapa, tapi semangat erkinitekenna tetap lit, ras tetap jadi usihen man keluarga, man perpulungen Bapa, gelah i bas masa-masa Saitun kerina orang tua kami enda tetap ipermuliakenna gelar Tuhan, sehat mejuah-juah kerina orang tua kami enda. perdalanen musyawarah pelayanan Permata GBKP si sangana berlangsung i Retreat Center GBKP Sukamakmur. Tuhan pasu-pasu kerina utusen si lit arah GBKP Bogor Barat. Anak-anak kami si ikut jadi utusen Tuhan, Kam si masu-masusa, ras kerina peserta si ngikuti mupel enda, gelah sehat mejuah-juah ia kerina Bapa, ras bage pe i bas waktuna pagi, Kam ka Tuhan si naruhken anak-anak kami enda seh i Bogor, utusen arah runggun kami pe, gelah banci ka kami jumpa i bas keriahen ukur si rehna i bas Tuhan nari. I bas proses pemilihen pengurus Permata Pusat i bas periode si reh, Tuhan Kam si masu-masusa, gelah perdalanen pemilihen enda pagi pe erdalan alu mehuli. Bage pe Bapa, itotoken kami kerna anak-anak kami si ngikuti UTBK, arah runggun kami nari, Kam si mereken pasu-pasu Tuhan man kerina anak-anak kami enda, bage pe keluarga si mpersiapken anak-anak kami enda, Bapa. Bere Tuhan kepentaren man anak-anak kami, bereken Tuhan man anak-anak kami kebujuren i bas ngelakoken UTBK si bakal ilakokenna. Ipindoken kami man Tuhan alu meteruk ukur. Adi banci min Bapa, anak-anak kami enda pe banci lulus arah UTBK nari, ras iteruskenna kegeluhenna, iteruskenna perkuliahenna bagi si sura-surakenna, bagi si sentudu ras peraten Tuhan. Sehat mejuah-juah kerina anak-anak kami Bapa si bakal ngikuti UTBK, gelah arah kesehaten si ibereken Tuhan man bana kerina banci ikutina UTBK enda alu mehuli. Anak-anak kami si sangana nimai tujun sekolah si bakal itujuna, Kam pe si masu-masu kerina anak-anak kami enda Tuhan, gelah banci ituduhken Tuhan apai sekolah si cocok nandangi anak-anak kami enda, gelah banci Bapa, arah pemilihen Tuhan si terbaik, iterusken anak-anak kami enda Bapa, studina, pendidikenna, i bas ia membangun masa depan ras Dibata saja. Anak-anak kami si sangana ndarami pendahin, Kam pe si masu-masusa Tuhan, gelah saber ia ras tek kami, maka Dibata si nuduhken dalan, Dibata si memilihken pendahin si sesuai ras kemampuan anak-anak kami, gelah i bas waktu Tuhan, kerina anak-anak kami enda pe banci datken pendahinna bagi si sentudu ras sura-sura Tuhan saja. Anak-anak kami si enggo layak Tuhan guna membangun sada rumah tangga kalak Kristen, Tuhan si masu-masusa, Tuhan si nuduhken apai si cocok, apai si payo iakap Tuhan. Gelah i bas waktu Tuhan, kerina anak-anak kami enda pe banci datken pasangen geluhna ras bage pe ibangunna sada rumah tangga kalak Kristen si erkemalangen man Tuhan Dibata saja. Rencana runggun kami GBKP Bogor Barat, i bas tanggal 29 Mei 2022, ilakoken kami me pengendesen lencana emeritus Gereja Batak Karo Protestan, nandangi sada kemahen Tuhan serayan kami Bapa, pertua kami Bapa Neta Ginting, Kam pe si masu-masusa Tuhan, gelah i bas waktuna pagi kerina banci erdalan alu mehuli, bage pe pertua emeritus kami enda pe tetap sehat mejuah-juah sada jabu, ras bage pe tetap banci megegeh ia Tuhan i bas ndalani wari-wari kegeluhenna. Kentisik nari Bapa, ilakoken kami liturgi lakon Peridin si Badia nandangi anak-anak kami si kitik denga. Bere Tuhan tetap pengertin, pemahamen man orang tua, bapa ras nande, si naruhken anak kekelengen i tengah-tengah jabu i bas wari enda, mindo tanda Peridin si Badia i dur Tuhan nari, gelah tetap Bapa iajarkenna si mehuli, Ididikna karakter Kristus nandangi anak-anak si iperidiken i bas wari enda, gelah i bas waktuna pagi kenca ia dewasa, anak-anak kami enda pe banci iakukenna kinitekenna man bandu saja. Sada minggu enda, Tuhan, bakal idalani kami kegeluhen kami. Tuhan, Kam tetap jadi sekawal kami. Bere Tuhan tetap kami kesehaten si cukup, gelah arah kesehaten si ibereken Tuhan man kami, banci idahiken kami dahin bagi enggo iaturken Tuhan, bage pe pasu-pasu Tuhan kerina isi jabu kami, malem ate kami Tuhan nggeluhken geluh kami, adi kami tetap ersada ras Kam. Bangsa ras negara kami pe totoken kami, Tuhan, pedauh kerina perukuren si ilat si jahat si atena ganggu negara kami, pasu-pasu Tuhan pemimpin-pemimpin kami, baik pemimpin sipil, militer kami, ras Polri, Tuhan si mereken perukuren si mehuli nandangi kerina pemimpin kami, gelah banci Bapa idalankenna kepemimpinenna rikutken sura-sura Tuhan saja. Bujur Tuhan, i bas semakin melandaina kalak Indonesia si terkonfirmasi COVID-19, gelah situasi enda pe banci tetap kondusif, ras banci ka kami beraktivitas, Tuhan, aminna pe lit protokol kesehatan si tetap harus idalanken kami. Kerina kekelengen kami si enggo muat bagin i bas lancaren kebaktin minggu wari enda, Tuhan Kam si ras mehuli kempaksa, Tuhan Kam si masu-masu kegeluhenna, gelah arah talenta si ibereken Tuhan man kerina kekelengen kami enda, igejapkenna Bapa, maka talenta e rehna i bas Tuhan nari. PeratenNdulah si jadi i bas pertoton kami enda, sabap reh kami man bandu i bas sada gelar e mekap, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari man bandu orang tua si naruhken anak kekelengenta mindo tanda peridin si badia i bas kebaktin wari Minggu enda, reh kam ku lebe enda. Silakan ke depan. Man bandu, bapa nande si naruhken anakndu ku bas peridin si badia enda, erpalasken Kata Dibata isingetken maka kita ras anakta tubuh i bas dosa. Erkiteken si e kita i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata. Tapi arah peridin si badia kita iatanken mulihi ersada ras Dibata, sabap arah peridin e kita itanemken ras Kristus, gelah bagi kekeken Kristus kita pe ipegeluhken mulihi i bas kegeluhen si mbaru. Peridin enda tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa kerna pengelemi dosa, penangtangi idur kematen dingen idur si Iblis nari, gelah kita ibenarken. Peridin si badia bekas persuruhen Kristus kap, si jadi tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. Man anak-anakta si kitik denga pe iatanken ngaloken tanda peridin enda, sabap man bana pe sah padan Dibata bagi si sekenna man Abraham, maka ia me jadi Dibatanta ras seh ku susurenna si arah pudi. Dibata ndilo kita ras anak-anakta gelah rembak ras Ia. Terlebih pe enggo sieteh uga Tuhan Yesus tuhu-tuhu erkeleng ate man anak-anak, alu namaken tanNa i babo takalNa. Arah peridin enda Tuhan mereken KesahNa si Badia man anakta, guna nampati ia i bas kegeluhenna, gelah tetap ngasup mpermuliaken Tuhan, janah kenca lit pengangkanna, iakukenna me kinitekenna. Erkiteken si e maka kam orang tua rutang ngepkep anakndu ku bas pengajaren agama si niaturken gerejanta. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek kam man Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia? Peduaken, tek kam man anakndu pe sah padan perkuah ate Dibata arah Tuhan Jesus Kristus? Si peteluken, erpadan kam alu penampat Dibata, ngepkep anakndu alu tutus, ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata gelah itandaina Tuhan Yesus? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Namanya, Dek. Esranta Binsar Ginting. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Bram Alfarenda Marcelo Barus, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Silakan runggun gereja nehken tanda surat peridin man orang tua. Sanga tedis denga orang tua, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 154, bait si peduaken. Kami. Ertoto kita. I bas perkuah ras lias ate Tuhan, dua anak kekelengen kami, Efranta ras Bram, wari enda Tuhan enggo ngaloken tanda peridin si badia i dur Kam nari. Enda igejapken kami, Tuhan, labo erkiteken gegeh kami, tapi si enda kerina banci jadi erkiteken perkuah ras lias ate Tuhan, nandangi kami kerina perpulungen, khususna nandangi orang tua. Kam tetap si mereken kepentaren man orang tua, guna banci ndidik anak-anak kami enda rikutken bagi si ngena ate Tuhan. Orang tua tetap jadi usihen si mehuli nandangi Efranta ras Bram enda, Tuhan, gelah i bas waktuna pagi kenca ia dewasa, iakukenna kinitekenna jadi pengikut Kristus si setia nandangi Kam saja. Sehat mejuah-juah dua anak kami enda, bage pe orang tua pekepar, Tuhan, gelah arah kesehaten pe banci idalanina kegeluhenna bagi si sentudu ras sura-sura Tuhan saja. Bujur Bapa, reh kami man baNdu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Silahkan duduk. Kekelengen Tuhan, erkiteken enggo dung liturgi lakon peridin si badia nandangi anak-anakta, e maka genduari sisehken persembahen pengataken bujurta ku lebe, i bas ingan si enggo isediaken arah lebe enda. Si pertama kari lebe kam orang tua, bage pe keluarga si ikut muat bagin i bas kebaktin wari Minggu enda, bage pe kerina kita perpulungen. Sanga kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 366, ibenaken i bas bait sada nari. Kataken bujur man Tuhan, erkiteken kiniulina, kekelengenna man banta tetap seh rasa lalap. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahan gendang banta si enggo sialoken. Meriahlah min atenta, sabap kita sikerajanna. Meriah dage ukurta, si tetap nembah baNa. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanna man banta si enggo sialoken. Bujur kal perbahanenna, pasu-pasuna geluhta, si tetap nembah baNa. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanna man banta si enggo sialoken. Mehaga Tuhan kap kita, si nginget ersembah baNa, itemanina kap kita, kita si rembak rasa. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min Ras kita kerina tedis. Gelah sisehken perpadanen man Dibata. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, o Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku, Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man bandu, Tuhan. Kam kap gurunku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto, ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas dalanken mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man bandu, Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah, dingen tetaplah kita ertoto man Dibata. Sabap sialoken kap kai si pindo kita man baNa arah pertotonta. Si pepaguhi perpadanenta man Dibata, ras si ujungi kebaktin Minggu Rogate i bas wari enda, mari sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 286, bait 1 ras si peteluken. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus Kristus man ajar-ajarNa i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajaanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Turang ras senina si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, geluhkenlah geluhndu i bas pertoton, Dibata dengkehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Erkiteken kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, mari simasuki paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Amin. Ipebetehken kami man banta kerina perpulungen, maka i bas wari Kamis tanggal 26 Mei 2022, mulai jam 10 WIB ibahan kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga secara onsite i gereja bage pe live streaming. Mari radu ras pagi kita ngikuti kebaktin. Guna perpulungen man banta kerina, sisalamen kita ras pendeta, enda iban di depan pintu, mari sijaga keteraturenta masing-masing. Bujur.